Ар-Рахьманир-Рахьим. Хастам бу АллахӀан, хастам бу ас цунна, Делера салам-маршалла хуьйла Делан сийлахь элчан Мухьаммад пайхамарна. Лараме дай-наной, АллахӀ Дала декъал дойла шу дуьненахь а, эхартахь а. Дала тхуна делла деза ниӀмат ду-кх шу. АллахӀ реза ву шу рездинчунна. АллахӀ ву оьгӀазло йо шуна Ӏеса хилчунна. Ткъа сан хаттар иштта ду: муха де оха шу реза, шу тхуна денна гена дуьйлуш хилча, тхуна яла шуна хан а яц, ерриге а тхан мукъа хан телевизор хьалха, интернет чохь ю-кх. Тхо ца кхеташ дукха хӀуманаш ду кху дуьнен чохь, тхайна хуур дац бакъо, харцонах къасто, шу юххехь ца хилча. Амма оха шуьга орцах кхойкху, оха боху хьоьга: хӀай да, хӀай нана, ирс оьцуш хила хьайн доьзалах, ирс эцийта кхойкху хьайх, хан сиха яла дӀагӀур ю, цуьнах юьсур ерг тхан цӀеналлах а, бераллах а дагалацамаш бен бац, вела тхойца, сабаре а хила, амма ахь диц ма де хьо тхан да, нана хилар. Хан каре тхуна телевизор, телефон, кхин йолу хӀуманаш юьстах яха. Ахь Деле доӀа де, гӀо деха, Дала хьуна схьабелла тешам ма бу тхо. Ахь ала дӀадийша, кхана Ӏуьйра ламазе гӀовтта деза шу. Ахь ма ала дӀадийша, кхана школе даха деза шу. Даим ма эхарт дагахь долуш, АллахӀ дагахь волуш, ийманехь кхуьур ду тхо. Хьайн доьзалхочо гӀонаг деш дуьту и сацо гӀатташ хан ма яйа, амма ахь цуьнан тидам байта, яхье баккха иза. Ахь ала, хьо сан къонахчо муха дийр ду иштта ирча хӀума? Хьуна тхоьга вистхила лиъча, самукъадаларан хан гӀовгӀа чӀагӀъелча, тхо чӀогӀа сиха ма лолехь, самукъадаларан бен бехк ма бац тхан. Мохь тогӀий ала тхоьга, со хевчо куьг хьалаайделла, хьуна гур ду тхо тӀаьхье хьалхе куьйгаш хьалаийдеш, тхо гӀиллакх чӀогӀа долуш хир ду, амма аша масал гайтахь, ахь гайта тхуна хаза масал, Ӏамаде тхо, шу къанделлачунна тӀаьхье юьсур йолу хьалхе ма ю тхо. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, Делан элчан тӀаьхьадазахь нислур ду вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.